Lero pa Nyasa Voice Box tafuna tikuweletseni kulankhula kwa Aboni Kalindo omwe ndi mtsogoleri wa bungwe la Malawi First the People First owanyadira amangoti the DC Most Dangerous Child ndipo lero nkhani zawo zagona ku chipani cha Malawi Congress Party AMCP. Kuyankhula kwawo lero Aboni Kalindo kuti ku chipani cha AMCP kuoneka kuti kulibe mtendere kumene kuli nkoke anthu sakumwera na madzi ndipo gwero lake ndi munthu mmodzi kumeneko amene akuoneka kuti ayi mphamvutu zamuchulukira ndi modi yawoyi sanatchule dzina la munthu koma akamalankhula Malawi tikupita kuti mutha nokha kuganiza kuti munthu amene yuyu akhoza kukhala ndani. Ndi timati ayi tiyendika limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti imve kuti Aboni Kalindo atibweretsera zotani lero pa 30 April 2025 ndipo akamaliza timati chonde musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. The DC Nzache wa Kasongo amene wachita lonji chipani chake posachedwa kumasintha koma chosachita register zimangokhala zinthu zopangisa manyazi kwambiri bukaona anthu amene ali ndi maudindo osiyanasiyana koma akumatchuka ndi mbiri zosakhala bwino komanso kuchita zinthu nthawi zina mwaphuma komanso zimapangisa kwambiri manyazi makamaka ukakhala kuti anthu kuwaziwa monga mmene zachitikira pompu yabwino kwambiri anthu kubwera ambiri ku msonkhano koma ndikuzapezeka kuti Kasongo wachita lonji chipani chache koma chili chosachita register. Lero ndicheza kwambiri mu chipani cha MCP ndipo nkutheka kuti nkhani imene nditi ndilankhule lero mwina anthu ena sayimvesa bwinobwino chifukwa chokuti kuchoka kwa munthu osauka komanso amene asali wandale. Vuto ndilonena kuti munthu osauka akamalankhula zinthu anthu olemera samamumvera komanso munthu wokuti mwina si wandale akamamulangiza munthu wokuti ndi wandale ambiri samamumvera ndipo ambiri andalewo amadana naye. Ine ndakhala ndikuzukuta ndikuyang'ana bwinobwino kuti ngati kuli chipani chimene anthu ati aphane ndi chipani cha MCP mmene muli mavuto ankhani ukamamvesera kuchokera ku misonkhano yosiyanasiyana imene akupanga anthu madera osiyanasiyana makamaka akuluakulu a chipani cha MCP ukumachita kuziwira tikunena kuti koma kunja kuno ndiye kuli mavuto ndipo anthu aphana ndipo ngati kuli koyamba mu history anthu kuphana chifukwa cha ndale ndiye ndi ku MCP. Of course ngati kuli ufiti wa ufiti ku chipani cha MCP kapena muzipani ndi mmene muli ufiti ndipo si bwino kumamukhulupirira nzako amene uli naye mu chipani chimozi khandi cha MCP khandi cha DPP khandi chipani chanji cha UDF mu chipani osamakhulupirirana chifukwa munthu amene umamutenga kuti ndi nzako ndi amene angakupweteke ndi amene amakupweteka. Inu mwaonapo zisanzo mwachisanzo ku MCP kunali anthu ena awiri pondapa ndipo ndepo Legi ndi Nzache Miliki ankaenda pena paliponse anthu ndikumawasirira ndikumaona kuti awa ni ma role models koma osaziwa kuti anthu amenewo ndi adani. So ngati kuli chinthu chimene Malawi simwenera kuchikhulupirira ndi ndale chifukwa kundale ndiye kuli ufiti wa ufiti. Monga mmene ndanenera kunena kuti lero ndicheza mu nyumba ya MCP mudziwe kunena kuti kumuzi kwathu amanena kuti mwana wa nyumba iyo sangaphunzisidwe ufiti mkwawo kukulibeko afiti. Ndi chimodzimodzinso anthu aku MCP mukukumana ndi mavuto osiyanasiyana mu chipani mwanu chifukwa kuti afiti kapena mfiti yayikulu ili mkatikati momo. Ngati simumuyitana sing'anga kuzachosa mfiti imeneyi ndiye kuti muziwe kuti chipani chanu cha MCP mukhala mavuto azaoneni chifukwa munazilekerera. Amanena kuti muvi oyang'anira sumachedwa kulowa m'maso. Mavuto ena tikamayang'ana osachitapo kanthu ndikumangozisekerera zinthu zosatira zake ndizi mukumanena kumisonkhano kumanena kuti ife tinakatolatola nkhuni nderero tayasa moto taphika chakudya ndiye wina akunena kuti tisadye nawo. Zimenezo siziteka tiphana
ayi kumeneko ndikupepera chifukwa inu ngati munatola nkhuni mwatolera ufa ndikuphika nsima ija yapsa ndiye wina ache ndikubwera ndikumaza adya nawo ndikukuthamangisani pa tebulo ndiye kuti opepera ndi inuyo. Vuto la ku MCP kuli anthu ena amene amazitenga kuti ndi a MCP kwambiri kuposa anzawo motero kuti ali ndi mphamvu zopsa. Mphamvu to andi munthu yoyiniyo a MCP mukumuziwa ali ndi mphamvu zokuti anachita nazo kapu cha president, ali ndi mphamvu zokuti anachita kapu cha wamkulu wa polisi, ali ndi mphamvu zokuti anachita kapu cha wamkulu wa ame, ali ndi mphamvu wokuti amapereka ma instructions kuma ministry ina iliyonse ndi mphamvu zaje chifukwa chokuti poyambirirapo inu munkazilekerera. Ndipo munthu amene ni mastermind wa zinthu zambiri zimene zikuchitika ku MCP oloma primary amene akuvutawa nkhondo zimene zikuchitikazi zikwanje zimene zimatuluka chifukwa cha munthu ameneyo amene inu mudamulekerera. Andinafuna ndikusimikizireni kunena kuti ngati simupangapo kanthu muziwe kuti mavuto amene wa azankerankerabe anditi zimene sizili mu MCP mokha muzipaniso zina ngati ku DPP, wa Ford, UDF, PP kuli anthu ena amene amazitenga kuti iwowo ndi akulu kwambiri kuposa Joyce Banda, ndi akulu kwambiri kuposa Professor Arthur Peter Mutharika, ndi madolo kwambiri kuposa Atupere, amene amaononga, amene amakhala ndi ma decisions, amene amapanga ma decisions kumakhala ngati atumidwa ndi mabwana. Ndi chimozimozi mavuto awa ali ku MCP. Mavuto awa ali ku MCP ndi chifukwa chonena kuti ngakhale bwanayo amamuopa munthu ameneyo, ngakhale wamkulu wa ameyo amamuopa munthu ameneyo. Musakamva kuti ku ministry yakuti kwachitika scandal mungoziwa kuti ndiye kuti akulu amene ali akulu kwambiri kuposa MCP ndiye kuti ayimbirako foni. Vuto la life yo kuno ku Malawi ndilonena kuti sitimasiyanisa pakati pa nkhani za boma komanso nkhani za chipani. Timatenga boma ndikulitenga ngati ndi chipani. Sitisiyanisa kunena kuti these are issues zokhuza boma, these are issues zokhuza chipani. Timangopanga china chilichonse. That is why system yathu is very rot in Malawi. System yathu mukaona china chilichonse chimene chikuchitika muno Malawi mwachisanzo padakali panomba muona kusowa kwa ntchito, it is because of a failed leadership. Mavuto amene tikukumana nawo wa forex, it is because of a failed leadership. Olo zisankho zimene zikubwerazi, zisankho izi sizikhala zisankho because leadership iyo ikuziwa kuti alephera, zosatira zake ikukonza mechanism yokuti iyoyo ingobera. So inu IMCP ngati simusamala ndikuchosa anthu amene wawa amene amazitenga kuti ndi IMCP kwambiri, muziwe kuti mavuto wawaza ankerankerabe chifukwa munazilekerera poyamba pomusiya munthu amene ndikumanga empire yake. Leroli ma elections pena paliponse ngati munthu amene yoyo anthu amene onse ali mu timu yache, anthu amene akuyikidwa pa bench, amene ali mu timu yake ya munthu yo ndi amene akuwina. Ndi chifukwa chake kukumakhala tunkhondoto. And system imene inabwera iyo kuti akavoted kamene kanabwera aka koma kumakavotera through ati kumakaponya mapepala ma ballot papers mabokosi anaibweresa ndi iwo anaichita mastermind kale plan yawo yokuti akhale ndi anthu awo amene ati asogolere kapena ati akhale mu timu yawo ndi malinga ndi plan yatu yantesate kutero kwa anthu amene wawa mwaachedwera mukaona awa amumbawa akukumana ndi mavuto ku MCP muziwe kuti ndi timu ya munthu ameneyo. Mukaona chithyorawa akukumana ndi mavuto nkhani zosiyana muziwe kuti nkhani ikuchokera kwa munthu ameneyo. Mukaona vuto lina lililonse munthu ina wamkulu atalephera
koma ndi munthu wamkulu wa ku Japan, muziwe kuti vuto lolo ndi munthu amene aliyense amene asali mu timu yawo akumupanga exit strategy, akupanga exit strategy ya anthu amene asali mu timu yawo. So izizi zilinso mu zipani zambirimbiri, kuli anthu ena atundi ali ndi mphamvu kuposa chipani cha DPP, kuposa APM, kulitu anthu ena amene ali ndi mphamvu kuposa Joyce Banda, kuposa PP, kulitu anthu amene ali ndi mphamvu kuposa Atupere Muluzi, kuposa UDF. Chifukwa chani timazilekerera zinthu zimenezi ndikumaona ngati amene onde ndi yeni padakali panopa mu MCP mu anthu amene amazitenga kuti ndi MCP wo ali ndi mphamvu zokuti olo president amachita kumanjenjemerera. And the president cannot make any decision minus these people. Chifukwa analekeredwa anthu analowa mu system ndikuonamo ndikuzukutamo ndikumugwira pa khosi president ujayo olo zitavuta zitatani. At this time around menene ndikuonera it is a bit too late. So unless IMCP mupange chofunikiracho, mupange chilungamo, mukhale pansi mukambirane, otherwise even olo plan yanu imene mukupanga yofuna kubera masankho ya indisi matematiki muziwe kuti imene isingagwire chifukwa amalawi sakukufunani. So kairo ndilonena kuti anthu amene amakuuza ni chilungamo ku MCP ko mmadana nawo, anthu amene amayima pa chilungamo mmaona ngati ndi adani anu, koma chilungamo chake ndionena kuti ngati si matematiki simubera, ngati simupanga china chilichonse chokhuzana ndi kubera, iniyo ulendo wanu ulipo. Andi inifuna ndikuuzeni pano kunena kuti khaya kumeneko kuli makingi amene mukwane nawo ainyake azipaniyo, muzakangopanga mistake yobera muziwe kuti muzakhala pa mavuto woopsya, amalawi azakuukirani. Malawi muno muli mavuto amene sanachitikepo. Machisanzo ino posachedwa pa Ministry of Health inatulusa mavakansi a ntchito zosiyana kuti anthu alembedwe ntchito. Simungakhulupirire kunena kuti ma application ya anthu akupezeka ena atatayidwa ku chimbuzi, ena atatayidwa pa misewu, kusonyeza kunena kuti anthu akufuna alembe anthu awo. Ija inangokhala ngati face saver chabe, kungwanamiza anthu kuti atiyeni mulembere, zioneke m'manyuzi, zimveke pa radio kunena kuti anthu akufunika ku Ministry of Health, koma ili filimu akufuna alembe anthu awo. System imene iyi even olo ku polisi iliko, ku ame iliko, kwina kulikonse m'bomamu, ngati sukhala iweyo mwana amene uli connected ndi system yawo, kaya mwina unali wachipani china komano ndiwe wophunzira, uli ndi ma qualifications yonse, koma as long as you are not an MCP person, uziwe kuti ntchito yonse uyipeza. Even olo kuti ukakhale ndi udindo khaya opempheresa khaya ku State House, khaya opempheresa ku function yanji, koma as long as suli ndi ma connections ya IMCP, uziwe kuti iwe sungachitire considered kuti ukatenge nawo mbali. And it is very very disheartening in a democratic country like Malawi kuti anthu tizikasankhana mitundu chonchi, kumasankhana kuti awa ndi akumpoto amene wasangakhale ma president, awa ndi akumwera tisasiyire zikoli, awa ndi aku Eastern Region amene wandi asilamu alibe ntchito, zikoli akalitenga azabweresa chisilamu muno, iya amene awa ndi osafunikira and sintundu wathu. That is very very bad. Asogoleri ena mbuyo mwakati azipanga zimenezi ndiye kuti so Malawi simukanampeza. So ndinangofuna ndikuunikireni kwambiri kunena kuti mavuto amene ali mu MCP amene mukufuna kuthanawa, mukufuna kuphanawa, akubwera chifukwa cha munthu mmozi amene anamugwira president pa khosi, amene anamugwira wamkulu wa polisi pa khosi, amene anamugwira wame pa khosi, amene ali ndi mphamvu kwambiri. Ndipo mphamvu zimenezi ndege imene yanyamukira kumene iti ikagwere ikagwa movutika kwambiri ndipo ikaphwanyika chifukwa chokuti tazilekerera zinthu. So mukaona mavuto akubwera
kubwera kuchokera even olonthawi ya convention amene anali mu timu ya Mumba amene wali pa mavuto, amene anali mu timu ya Chithyola amene wali pa mavuto, limodzi ndi Chithyola awoyo, limodzi ndi Mumba awoyo, limodzi ndi Berekanyama awoyo, limodzi ndi Chizanja wawoyo, aliyense amene sanali mu timu imeneyi yana chiphazi muziwe kuti basi to ameneyo kwache kwatha. Ndiye tikati choncho timangoti Kasongo umalimana anzanga Bonigalilo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village. Tiye Mabuka kodini wa Catholic Relief amene mmalandira ndalama kuchokera kwa Donald Trump. Anthu anu mwapasa ndalama, anthu akudandaula kunena kuti a Catholic Relief simukualipira anthu anu kuchokera mu January pakana pano, ndalama zawo sakulandira, ndipo munasiya kuyankha mafoni. Uku ndi kuzunzana amenenso akupangira ma estate ya Kumulanje ndi Kuthyolo, akukakamiza anthu kuti azalipirira pa mpamba kapena pa Airtel Money. Salary zache za ku estate sizimakhalanso salary chifukwa munthu umalandira fortnight, kulibeko china chilichonse. Kodi mmene amalandirira anthu aja ndalama aku estate ndi mukaduleso pompo, mukadule pompo msonkho, mukadule china ndi zina zipompo, ndiye muatumizireso ku Airtel Money kapena kumpamba. Munthu amene apita ku nyumba ndi chani? Tate Amalawi tiziganiza mozama kwambiri makamaka ife anthu amene tili ophunzira. Izi kaganizidwe kathu aka ndichifukwa timamutenga munthu wokuti sanayambe wakhalapo wa MP, sanapitepo ku sukulu, alibe degree or form 4 sanafike, nukampasa udindo wa ndale. And you expect kunena kuti munthu amene yeye olomutamupasa udindo wa president, munthu wokuti ndi osaphunzira, sanakhalepo MP, sanakhalepo minister, kungompasa basi udindo wa president. Le munthu amene angachite deliver ku Malawi ndikomvesa chisoni kwambiri. From Jeza village, Tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.